maravilloso si todo estuviera hecho de dulces? Sí, sería fantástico. ¡Claro! Si las gotas de lluvia fueran de caramelo, me encantaría estar ahí. Abriendo la boca para saborear. Si las gotas de lluvia fueran de caramelo, me encantaría estar ahí. Si los copos de nieve fueran leche malteada, me encantaría estar ahí. Abriendo la boca para saborear. Si los copos de nieve fueran leche malteada, me encantaría estar ahí. Si las gotas de lluvia fueran de chocolate, me encantaría estar ahí. Abriendo la boca